Shab dasban boŋo shab anon wula shab antri an ku be luɣuli kam a mi ma fine a be mi ma to a baŋ ma en yulum booni Mr. President on social media de tɔɣasirila gɔrim yɛltɔɣa gɔrim looloochi di lɔɣa zuŋo ŋɔ dabisili ŋɔ n malila saan gahindi bi shaba ka yɛn introduce ba zaŋ wuhimba birigu a yi ʒiya a ʒimi kpaŋ maŋa ka a bo soli bo tais zaŋ niŋ a naba puuni din yɛn chɛ ka a chaŋ ka salo baŋ na a chaŋa ka chɛndi maa nyɛli wumma ka mali tumdi tuma ni bɔhara ŋuni nyɛ baŋda di zuɣu saha shɛli kam n niŋdi ya mabiligu maraba n bi tiri visa mi bi tiri invitation n mi pa connection man gɔrim di puuni ka n tɔɣasira ni mi shɛm ni bɔhim shɛli ni karim gbaan shɛli ka n mali tiri nyɛ ŋun be nyaanga binshɛɣu din daa diti din daa diba na a wum ka dolila a toli ŋɔ maa din yɛn chɛ ka a gba bilan fabili di puuni di zuɣu biɛɣu ku ne ka a nyɛ ka salo chɛna ka di gba chɛna ti vihirimi ni ti nyɛ ti tuu lubu tin daa tuu shɛli ka yɛn bilan tuuli ŋolo ŋɔ maa ni ku bɔri shɛli asani yaa share maa zaŋ niŋ all the platform like and comment zam a hankali a opinion mabirigu n leen zaŋ yɛltɔɣa shɛli zaŋ ti mabirigu zaa ha a yi dunam private bee a yi request number kan zaŋ taa ka karachi nyɛma ka british nyɛma n bi chaŋ shikuru n bi chaŋ luɣu shɛli polo n baɣabaɣandi a ti tarima n nyɛla dagbana scammers galisiya pam tamma audio n yɛlima a nyɛ ŋun ninvuɣu shɛm na a wum yɛltɔɣa shɛli ka di bɔri di ni neesim n nyɛla ninvuɣu so ŋun gba yɛn zaŋ n hankali n paha. Let's go and flood this my new visitors. Nda tɔɣasila bank statement yɛltɔɣa din dee niŋ ka di nyɛla a biɛla even though Europe, Italy bee German, Spain ka yɛn kana ya ŋɔ you still need a bank statement. yi nyɛ yɛri maa bo. So bank statement di bi ʒimi zaŋ ti ni ban be yiŋa ka bɔri ni o chaŋ tourist visa bee o chaŋ invitation bee invite ka di ʒiya ni ka dama o konko n tu ni o mali bank statement hali a yi bela Europe ŋɔ ka di nyɛla Italy, Germany, France, Spain ka gbubi European passport, citizen passport ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa niriba pam ni baŋli ti mali ninvuɣu so ŋun yi pa deei passport tam maa puuni ka che nyɛ ŋun mali document, resident document di biɛla tabi ni ban be silimiin tiŋa yin baŋli yi ban bɔri ni yi bɔhim yi ti bɔhi yi mabiligu ni yi nyɛri wɔliginsimi yi nyɛli ŋun gbubi passport o n tooi kuna Ghana ŋun gbubi 5 years bee 2 years bee 1 year bee 10 years o gba ni tooi kuna Ghana baa di malila wɔliginsim gbana maa zaaha malila wɔliginsim di zuɣu hali a yi bɔri na kana ya ŋɔ n ti tum tuma naɣala a needirila la bank statement maa ti kpaɣinli na ka dama kama ŋun mali 10 years document din be Italy polo ŋɔ ka bɔri na zaŋ kana Iceland ŋɔ bin bi acceptirli amaa di nyɛla a chaŋla German, Sweden mini Norway ba ŋɔ ŋuna bini acceptirli ka a ni tooi ku kana n ti zaŋ tum tuma direct amaa Iceland ŋɔ din ʒimi naɣala a gbibila European passport ka zaŋ a bank puuni bank statement n kana n ti niŋ wula n ti apply a yi needirila house address ni telephone number within dabaayi nyɛ nira ku kana n ti apply zuɣu an to apply lan be tin shɛli maa kana a yɛn kamina ti tum tuma a mi be kama Italy bee apun kam na you just need somebody to give your house address ka a niŋ wula ka apply ka waiti n nyɛ notification a nyɛ notification maa 24 hours ka a chaŋ bank ni n ti yuuga a bank account the rest then you go and find job. Ti tɔɣasim yɛltɔɣa shɛli pumpɔŋɔ dabsi shɛŋa din gari n postila video shɛli ka laa video maa nyɛla
son kana sil nye invitation tourist visa nkana kati nye pasar bla ko muno lam ko nanwula ko kuli wonto kuli yanga dinya onyela gbana kama bilgo pamzan de bohago ne boya how is it work donc work shem ya ka nye pama ay ku chana invitation kama pama ki te lanta ba nye pa ki na kwa ka pulna de na ma the easiest way mbelama ka zon zan ta fu kan yelma ka zon zan done ka kya ga mi ne ka de ma pul ter la wula ka nu ka mel ter pul donc ko nang shamba ka zon zan tan ka pul na the easiest and fastest way mbelama but ma bilo pan ni na bani na kadma ai zan invitation be invite zan cancel me tanga you are not allowed to work. I mean yele to ashema de nan klebi mahanle batala anyele invitation nto asere to apam klen la repeatedly dende nan ka ai chan na la visa nyina nan connection ka bi kan na sane nyina nan connection ka bi kan na sane as invitation ko diege imma tourist visa ko zan kana mparba be amma agbaza ne yisna kana kan ne shelwama mira yihla a hankala pune ai kana nta pana immigration tan shela an shirma kabi buha an kana ma tuma bien me anye tuma antum nyinyar na ay ka tuma kakana akala holidays na be akala tourist visa na ko zom yira pune yihla a hankala pune tenyar kama bilgo pam yara karani nye invitation nje kana kama meleso ko be UK be Scotland be Ireland be Germany kana karani kanama na to tenele nzan nan wula antumtuma bi no, it's a big no. But da male dalir shele danto nan ka chana an chana ma hal din yala 1 week visa ka male kayinya pa within that date ma ka dillan ma nyala citizen ki nan tab amliya hal de ben garanta maka yi kalan labna ami nyala pa ka man pa ma bi du ka man du ma ki nan ka pulki ai chang de tumi banto invite am punto asre to amle labra pitele but ko zomin yi ka charla tin shele atang ma ne kyab nan bala ka ba yala nebien tala bishada bwa tuma bien me antum ngongongo nyin yalba na katuma zoka kana haldi kunyala amnil asohne ama mirkazan zan tabana karma ayenye tuma antum be ngongongo ayi kara daler zonta hana amma be silmin sama zan de la hankal ngoma an dipoto nirba annamen to asar bata yi to akarbiyan wakadma ayban nan hankale ni yeto ashanga silmin ko zan o hankale in dipota kabami dalle shedin tahle ko dipota anto nye invitation en kana te shida airport ma ka ba saka ketan ma puna ka ba gan dipota karanyala bwa shel bom bwa ka laps ba laps shel ma nukum ni mala abalur jedu pune anya dagbam ne yer shambo dozo dende yenan dalere ka chana an charna ma bamane bentra visa shel ka amal kanama ka tuma ka bata ka wekin peme ka nanta dozo ashibna ka bi buhara anye tuma antum ami bamana kadama am bora visa be invitation ka yolla araka nan da connection shel na chanama ai chana aka right ya aka right na zan tumtuma kama mahalle nyi pyalanso ogwa bjele yongo wonyela 5 years Canada visa 5 years mami demi bogo na kadma wentumla tuma 5 years ni man wochang imma chirata be chira yob ko lan yina hal des babita 2 weeks be 1 man be 3 months visa tamale ben sha akabu bonele calculator visa yibanya kare kena ma check miele dan yan check days man zan tara ka ban nan mistake kar kan overstay
dozo halbi ta kama Canada 10 years dene ka chang kira ta kalan labkuna kalan chang kalan labkuna da mala social de nuto de la kaba chengele visa ma kare pale working permit dozo working permit mal social ka na to dole visa en chengele amade zahama wele donkwe nan ize zanzanta ka voix car chibre vient yaranga dozo ma biro no ko yela share this video, like and comment amel boashelo ma a boasman chakan to nyer sahankana na mene share ngoma dal nan to chakan guda nyer sahakana dozo no ko yela sham kwa man ka share zanta amabiro kabang na kadama merkate yetta ma sashel kam you will make it hal abe make it zongo diana ase make it me dozo no ko yela shama keep on ay chang ntisha so yondo ndwel nan kparoko ba garga nyi merka ke nyane dozo kamo so mele be yeto ashira ka ya na dalere bi abukata bi anyama bi atuntibo nri bi ama tuni naka zan atune yehele na abdono me dozo no ko yela shamya keep on watching ka share ka follow ka pushra merkat pa luso hope shukur behma yurma ra ko bana reglegma o pangwe ma ke nang na resek zan chan lo kam yembora yintogo dozo gema ahankala kake na aye visa atpa visa ma ka indi chanta tuwe ay chanta wokira video ma yara me ya ay ken selmin tanga be ay na charna yiban jiyan akarnya yejima zan na no comparison calculator Canada nima pe awa ngwa kabdira Italy German nima stop it wrong calculation ka nang na tramang ma big wrong calculation ka nang na tramang ma because akuto bantang ma pure expensive ninge shele anyebo dozo tonko en yel sham na kadama nigin ya war bor kende ka dagbologo zase tonko bonati yelta mabzirgo yuruma pulni shapon pana bane yisnama na antamba nasara imma kambon yobe tanzo niro kaunde yidwete sanwo chana tan update ya kinyenya na antamta nan gbayende assalamu alaikum